Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl ses değiştirme programı bilgisayara indirin onu göstereceğim. Videodayken nasıl ses değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aşağıda link vereceğim. Ona girin arkadaşlar. Hemen şöyle link vereyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu aralar kanalımın abonesi düştü. 45 aboneydi, 40 aboneydi, 41 aboneydi. 34 aboneyiz. Şimdi arkadaşlar buradan 64 bit ya bilgisayarımın kaç bit olduğunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya gelin, bu bilgisayarımı yazın. B yazsanız da olur. Ondan sonra buraya gelin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgisayarınızın bitini böyle görebilirsiniz. Hemen buradan 64 bit indiriyorum. Benimki 64 bit. Gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Bir devam. Evet arkadaşlar daha yeni sesim gitti olabilir. Bu normal bir şey arkadaşlar. Olabilir. Şimdi arkadaşlar ekrana böyle bir şey gelecek. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan set boyayacağım. Şimdi arkadaşlar sesleri deniyoruz. Mesela ilkinde sesim size büyükmüş gibi geliyor, yetişkinmiş gibi geliyor. Şimdi ise kız gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi bilmiyorum, geliyor bu. Arkadaşlar şimdi bu da bebek sesi arkadaşlar. bu da radyo arkadaşlar. Bu da robot arkadaşlar. Bu da slow. Bu da fast arkadaşlar, hızlı. Bu da gördüğünüz gibi mutasyon. Bu da yankı sesi. Bu da atlar sesi arkadaşlar. Bu da sesi. Bu normal. Bu efektleri silmek için arkadaşlar şimdi cılar Efekte basın arkadaşlar. Bütün efektleri siler. Video bu kadar da, kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.